Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang memberikan kepada kita nikmat Islam, nikmat iman, nikmat diturunkan Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita yang kita sedang berada di bulan Nuzulul Quran, yaitu bulan Ramadan Al-Mubarak. Anugerah yang diberikan oleh Allah kepada setiap umat, yang dengan anugerah itu umat akan terbimbing, adalah anugerah turunnya ayat-ayat kepada mereka. Didapati bahwasanya setiap ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk ayat-ayat atau kitab-kitab sebelum Al-Quran, juga diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di bulan Ramadan Al-Mubarak. Baik itu Taurat, baik itu Zabur, kesemuanya diturunkan oleh Allah di bulan Ramadan, termasuk kitab Al-Quranul Karim, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkan Al-Quran, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, sebagai petunjuk kepada umat manusia, bukan orang Islam saja. Hudan linnas, petunjuk untuk umat manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan penjelasan-penjelasan daripada petunjuk-petunjuk dan juga yang dapat membezakan antara yang hak dan juga yang batil. Ini penurunan Al-Quranul Karim dan matlamatnya. Allah Subhanahu wa ta'ala juga memilih masa tertentu untuk diturunkan Al-Quran, dan bukan hanya bulannya dipilih, tapi masanya pun juga dipilih. Masa turunnya Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala namakan masa itu masa yang penuh dengan barakah, yang juga dinamakan malam Lailatul Qadar. Dalam dua ayatnya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Kami Allah turunkan Al-Quran pada malam yang diberkati. Pada malam itu diagihkan atau ditentukan segala perkara yang muhkam, yakni yang sudah diputuskan, sudah dicatat daripada qada qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala, diupdate. Amran min indina inna kunna mursilin, perkara ketentuan itu datang daripada kami, sesungguhnya kami yang menghantarkan para rasul. Kemudian ayat yang kedua, masa yang menentukan tentang turunnya Al-Quranul Karim adalah surat yang kita semua sedia maklum dan hafal dan kerap diulang, Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kami turunkan Al-Quran pada malam Qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Tahukah kamu apakah malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ini bahagian daripada masa
yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala akan turunnya Al-Qur'anul Karim. Bulannya dipilih, masanya dipilih, orangnya pun juga terpilih. Seseorang yang menerima Al-Quran adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat yang membawa juga malaikat yang terpilih, yaitu Jibril alaihi salam. Maka daripada awalnya sampai kepada akhirnya, Al-Quran adalah sesuatu yang amat berharga, sehingga datang daripada Tuhan yang Maha Agung kepada seseorang yang sangat agung melalui malaikat yang cukup agung, turun di bulan yang agung, tepat pada masa yang agung. Ini kesemua adalah menunjukkan keagungan dan kebesaran Al-Quran Al-Karim. Kebesaran Al-Quranul Karim akan nampak bila mana ditunaikan hak Al-Quran oleh orang yang diturunkan kepada mereka Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan akan nampak kehebatan Al-Quranul Karim bila mana seseorang yang Allah turunkan kepada mereka Al-Quran mahu menerima dan menjalankan, barulah akan nampak kehebatan Al-Quranul Karim. Bukan bermakna Al-Quran bergantung kepada manusia, akan tetapi orang lain tidak akan mengenal tentang Al-Quranul Karim kalau tidak Al-Quran itu dihayati dan ditunjukkan dan terjemahkan oleh golongan orang-orang yang beriman, karena mereka adalah golongan utama di dalam menjalankan Al-Quranul Karim. Maka dengan demikian Al-Quran mempunyai hak kepada kita, karena kita adalah golongan daripada umat manusia yang dihadiahkan oleh Allah Al-Quran. Hak Al-Quran kepada kita dengan memahami objektif kenapa Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan saya difahamkan sebentar tadi kalau tadarus Al-Quranul Karim dilakukan oleh para jamaah sekalian, dan itu salah satu bahagian daripada hak Al-Quran. Karena baginda Rasulullah alaihi wasallam bertadarus Al-Quranul Karim bersama dengan Jibril 1 bulan penuh. Baginda Rasulullah bertadarus dengan Jibril selama 1 bulan penuh di bulan Ramadan. Setiap hari Jibril akan datang 9 kali Ramadan yang dihadiri oleh Rasulullah. 9 kali Jibril datang penuh 1 bulan. Hanya saja pada tahun ke-9, pada Ramadan yang ke-9, yang merupakan Ramadan terakhir bagi Rasulullah, Jibril datang 2 kali. Bertadarus dengan Nabi sehari 2 kali pada Ramadan terakhir yang dihadiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 9 Ramadan Nabi dapat setelah Nabi berhijrah. 9 kali puasa yang Nabi lakukan. Setiap tahun bulan Ramadan Jibril datang sebulan penuh. Pada Ramadan yang terakhir Jibril datang 2 kali. Yang sebelum-sebelumnya sekali sahaja datang. Apa hikmah di sebalik tadarus Al-Quranul Karim? Dan ini menunjukkan bagaimana kalau sunnatut tadarus, perbuatan tadarus itu adalah merupakan perbuatan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Dan kita semua berada di masjid yang bertadarus Al-Quranul Karim juga bahagian daripada melakukan hak Al-Quranul Karim untuk kita bertadarus.
Al-Imam Al-Bukhari dan juga Muslim meriwayatkan dalam kitab sahihnya tentang hak Al-Quran yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya adalah at-tadarus. Katanya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas meriwayatkan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang pemurah dalam kebaikan. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan, dan beliau adalah sangat pemurah bila mana berada di bulan Ramadan. Hina yalqa wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan fa inna Jibril, dan sesungguhnya Jibril datang kepada Rasulullah di bulan Ramadan hatta yansalikha syahr, sehingga hujung Ramadan. Dan baginda Rasulullah akan lebih pemurah bila mana berjumpa dengan Jibril, sehingga seakan-akan perumpamaan sifat pemurahnya karihil mursalah, umpama angin yang berhembus. Dalam hadis ini Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan tentang dua perkara penting kepada Rasulullah di bulan Ramadan. Yang pertama adalah sifat pemurahnya Nabi yang dikatakan oleh Jibril, oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi itu pemurah dan sangat pemurah bila mana berada di bulan Ramadan. Lalu perkara yang dalam hadis Nabi bersabda, innallaha jawadun yuhibbul juda, sesungguhnya Allah pemurah dan suka kepada sifat pemurah. Perkara yang kedua yang diceritakan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas tentang perbuatan Rasulullah di bulan Ramadan adalah bertadarus. Fakana yudarisuhul Quran, Nabi bermudarasah dengan Jibril tentang Al-Quran Al-Karim. Sayyidina Abdullah bin Abbas menceritakan tentang dua perkara dalam hadis ini, tentang kebiasaan Rasulullah di bulan Ramadan, yaitu di dalam sifat pemurahnya, dan yang kedua adalah dalam sifat tadarusnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah thumma yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tidak duduk satu kaum di rumah Allah, satu kelompok di rumah Allah membaca Al-Quran dan bertadarus, melainkan akan diturunkan ketenangan oleh Allah, akan dihimpunkan rahmat oleh Allah, akan dihantarkan malaikat oleh Allah, dan akan disebut nama mereka yang bertadarus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di hadapan orang yang lebih baik daripada mereka. Idzan dalam hal ini sunnatut tadarus merupakan perkara yang penting, yang ianya bahagian daripada hak Al-Quran Al-Karim. Apa itu tadarus? Tadarus walaupun ianya bermakna lebih daripada satu orang berkumpul untuk membaca dan yang lain mendengar dan begitu seterusnya, ini adalah bahagian daripada at-tadarus. Satu membaca, satu mendengar. Intipati daripada bertadarus ini adalah mengambil fadilah di dalam Al-Quranul Karim dalam bacaan, dan mengambil fadilah daripada Al-Quranul Karim pendengaran, dan juga mengambil fadilah untuk mendengar bacaan daripada orang lain, yang ini juga dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi meminta kepada sahabat Nabi bernama Abdullah bin Mas'ud, katanya, bacakan untuk saya Al-Quran. Kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan,
"Ya Rasulullah, adakah saya akan membaca Al-Quran sementara Quran ini turun kepada engkau?" Kata Nabi, "Saya suka dengar bacaan daripada selain saya." Maka Nabi menyuruh kepada Abdullah bin Mas'ud membaca, dan Nabi mendengarkan bacaan Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Bahkan Nabi pernah mendengar bacaan Abdullah bin Mas'ud atau Abu Musa al-Ash'ari ketika membaca Al-Quran. Nabi singgah dan Nabi duduk di belakang. Abu Musa al-Ash'ari baca Quran, Nabi dengar, maka Nabi duduk di belakang dengarkan bacaan, sementara Abu Musa tak tahu kalau Nabi sedang membaca, kalau Nabi sedang mendengarkan bacaan Al-Quranul Karim. Maka selesai daripada bacaannya, kata baginda Rasulullah, "Laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud." Kamu ini wahai Abu Musa dianugerah oleh Allah mizmar, yakni suara yang indah seperti mana suara indahnya Nabi Daud ketika membaca kitab Az-Zabur. Nabi Daud, Nabi yang mempunyai suara yang indah, dan kita digalakkan bila mana membaca Al-Quranul Karim, dan itu bahagian daripada hak Quran, untuk kita mengindahkan suara. "Man lam yataghanna bil Quran falaysa minna." Orang yang tidak mengindahkan bacaannya daripada Al-Quran bukan golongan daripada kami. yakni taghanna bil Quran, berlagulah ketika membaca Al-Quranul Karim. Yang tujuan daripada berlagu di sini adalah untuk menghayati dan bertadabbur kepada bacaan Al-Quran Al-Karim. Berlagu maksudnya bukan mesti suara kita indah, akan tetapi bacaan itu tidak straight macam tu, tapi dibuat lagu yang bukan untuk diperdengarkan kepada orang lain saja, tapi diperdengarkan kepada telinga kita sendiri. Karena kalau kita perdengarkan suara kita kepada orang, mungkin suara kita tak elok bagi orang, tapi kalau kita sendiri yang dengar, macam mana pun juga itu suara kita juga. Yang penting dalam bacaan itu adalah berlagu, bahagian daripada adab Al-Quran Al-Karim. Maka baginda Rasulullah yang sedang mendengarkan bacaan Al-Quran Abu Musa al-Ash'ari, kata baginda Rasulullah, "Kamu diberikan keindahan suara seperti mana Allah memberikan keindahan suara Nabi Daud." Kata Abu Musa mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau saya tahu kamu tadi dengar saya baca Al-Quran, saya akan lagi indahkan suara saya untuk saya perdengarkan kepada engkau tentang indahnya bacaan Al-Quranul Karim." Kata baginda Rasulullah, tidak ada Nabi yang diutus oleh Allah melainkan mempunyai suara yang indah dan muka yang indah. Nabi kamu adalah Nabi yang paling indah suaranya dan paling indah wajahnya, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan, dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mendengar bacaan orang lain seperti mana orang lain pun juga yang mendengar bacaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalam satu perjalanannya bersama dengan Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq dan juga Sayyidina Umar Ibn Khattab, di waktu malam beliau berjalan, singgah ataupun lalu di rumah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Di hadapan rumahnya terdengar suara bacaan Al-Quran daripada dalam rumah, maka Nabi berhenti dan menguping, orang bilang ini mendengarkan bacaan Al-Quran daripada luar rumah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Lama Nabi mendengarkan. Setelah selesai daripada bacaan Quran, Abdullah bin Mas'ud berdoa kepada Allah. Kata baginda Rasulullah mengatakan daripada luar rumah ini, "Mintalah kamu doa kamu dikabulkan, mintalah kamu doa kamu dikabulkan, mintalah kamu doa kamu dikabulkan." Maka Nabi balik. Abdullah bin Mas'ud tak tahu sebab Nabi ini mendengarkan daripada luar rumah. Keesokan hari, kata Sayyidina Umar mengatakan, "Aku akan datang segera kepada rumah Abdullah bin Mas'ud dan aku beritahu kabar gembira kalau semalam Rasulullah mendengarkan bacaannya dan Nabi berkata, mintalah kamu doa kamu dikabulkan." yakni ingin memberitahukan kabar ini kepada Sayyidina Abdullah
ibn Mas'ud. Sayyidina Umar datang ke rumah Abdullah bin Mas'ud untuk bagi tahu, didapati Sayyidina Abu Bakar sudah ada di situ, sudah bagi tahu dulu kepada Abdullah bin Mas'ud. Kata Sayyidina Umar, aku tidak pernah ingin mendahului Abu Bakar dalam kebaikan kecuali Abu Bakar mendahului aku di dalam berbuat kebaikan. Radhiyallahu anhuma wa an bagiyati ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Dalam hal ini baginda Rasulullah menunjukkan bagaimana beliau yang begitu berkeinginan untuk mendengarkan bacaan Al-Quranul Karim, dan ini adalah apa yang diperintah oleh Allah di dalam Al-Quran. Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila mana dibaca Al-Quran, bila mana dibaca Al-Quran, fastami'u, maka hadirkan maksud untuk dengar. Di dalam Al-Quran ada beza tentang sami'a dengan istama'a. Istami'u atau isma'u. Isma'u mendengar, istami'u hadirkan maksud untuk mendengar. Kalau mendengar, mungkin dia sambil lalu tapi dia mendengar, tapi tak fokus untuk nak mendengar. Istami'u adalah menghadirkan maksud mutlak untuk mendengar. Ini perbezaan di dalam Al-Quranul Karim. Ketika dibaca kalimat Al-Quran, kita kena menghadirkan telinga, hati dan juga minda untuk mendengarkan, menghayati dan memahami akan isi kandungan Al-Quranul Karim. Fastami'u lahu wa ansitu, dan diamlah kamu. Walihada pentingnya seseorang ini untuk bermuhasabah ketika bertadarus Al-Quranul Karim. Bila mana yang lain baca, usahakan yang lain pun mendengarkan, karena hak bacaan Al-Quran adalah didengari. Berusahalah untuk melawan kepada kebiasaan kita biasanya main handphone ketika bertadarus. Letak offkan handphone dalam kita punya bag ke, dalam kita punya pocket ke, agar supaya tidak mengganggu. Kalau boleh vibrate-nya pun offkan juga. Kadang-kadang dia bergetar sikit pun apa ni, falhasil fastami'u lahu wa ansitu, hadirkan maksud untuk dengar dan juga diamlah kamu, yakni diam untuk mendengarkan bacaan orang lain. La'allakum turhamun, semoga kamu mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian sunnatut tadarus yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bertadarus dengan Jibril, bertadarus dengan as-sahabah, dan juga kata baginda Rasulullah mengatakan tentang bacaan Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, katanya barang siapa yang ingin membaca Al-Quran persis seperti mana baru diturunkan, bacalah seperti bacaan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud atau Ibni Ummi Abd, gelaran yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah hak pertama kepada Al-Quran. Saya mulakan dengan tadarus disebabkan oleh kerana kita berada di bulan Ramadan, dan amalan yang dilakukan oleh Rasulullah adalah tadarus. Tunaikan hak Al-Quran di bulan turunnya Quran yang kita sedang berada di dalamnya, untuk mengimarahkan bulan ini dengan sunnatut tadarus, yaitu membaca, mendengarkan daripada orang lain tentang Al-Quran Al-Karim. Objektif yang kedua kepada turunnya Al-Quran, diambil, saya bacakan ayat Al-Quran yang memberikan penjelasan tentang apa hikmah di sebalik penurunan Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wahai sekalian manusia, telah datang kepada kamu nasihat daripada Tuhan kamu, dan juga penawar kepada penyakit hati, dan juga hidayah, dan juga rahmah
bagi orang yang beriman. Yani Allah ingin memberitahukan datang kepada kamu Al-Quran, itu maksudnya. Tapi Allah tidak menyebutkan telah datang kepada kamu Al-Quran. Allah menyebutkan konten itu Al-Quran. Allah menyebutkan isi kepada Al-Quranul Karim. Maka yang disebutkan oleh Allah tentang Al-Quran 4 perkara dalam ayat ini. Yang pertama, mau'idhatun, nasihat. Yang kedua, syifaun, ubat. Yang ketiga, hudan, hidayah. Yang keempat, rahmah, yaitu rahmat. Yang dimaksudkan adalah Al-Quran Al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan datangnya Al-Quran dengan 4 perkara ini tanpa menyebutkan Al-Quran, tapi menyebutkan isi, supaya orang yang dia membaca Al-Quran, bertadarus Al-Quran, mendalami Al-Quran, membaca tafsiran Al-Quran, mencari 4 perkara ini pada diri orang si pembaca. Ingat bahwasanya hubungan kita dengan Al-Quran ketika kita membaca adalah Allah berbicara kepada kita. Karena Al-Quran ini adalah surat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang membaca Al-Quran, membaca surat daripada Allah, seakan-akan Allah direct berbicara kepada kita melalui Al-Quran yang kita baca. Oleh sebab itu dikatakan, barang siapa yang ingin berbicara dengan Allah, hendaklah dia masuk dalam salat. Dia yang berbicara, nak berjumpa, dia yang nak berjumpa dengan Allah. Tetapi bila mana orang ingin diajak berbicara oleh Allah, bacalah Al-Quran, karena Quran ini adalah merupakan satu pembicaraan dan juga firman dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana membaca Al-Quran, katanya tidak lalu pada sifat rahmat kecuali Nabi minta rahmat. Tidak lalu pada ayat-ayat tentang adab kecuali Nabi berlindung kepada Allah daripada adab. Yakni berkomunikasi dengan ayat. Apa ayat itu cakap, Nabi akan respon. Kita kalau baca surat Iqra, terakhirnya wasjud waqtarib, kita pun pergi sujud. Pada hari Jumaat imam baca sajadah pada rakaat yang pertama solat subuh, maka pergi sujud. Kenapa imam pergi sujud? Karena perintah dalam Al-Quran itu suruh sujud, maka imam sujud. Maka dalam hal ini berinteraksi dengan Al-Quran ketika berbicara, yakni ketika Allah berfirman, kita merespon kepada pembicaraan macam mana kita berbicara satu dengan yang lain. Bila mana disoal kita jawab, kalau kita disuruh kita akan tunjukkan dengan patuh. Bila mana kita berkomunikasi dengan orang lain, demikian juga dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita membaca alaihissallahu bi ahkamil hakimin dalam surat Wat-Tin, maka akan dijawab bala wa ana dzalika minasyahidin. Pun kita jawab soalan daripada Allah subhanahu wa ta'ala, alaysa dzalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta dalam surat Al-Qiyamah. Kita menjawab bala wa innaka ala kulli syai'in qadir. So kita berkomunikasi dengan Allah, yakni menjawab apa yang disoal oleh Allah subhanahu wa ta'ala ketika membaca Al-Quran Al-Karim. Oleh sebab itu seseorang ketika membaca Al-Quranul Karim, berkomunikasi dengan Allah atau diajak berbicara oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan itu menuntut kepada kita satu respon ketika kita membaca Al-Quran Al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tentang Al-Quranul Karim ini dari segi kontennya 4 perkara tadi. Yang pertama adalah mau'izah, yakni nasihat. Yang kedua adalah penawar. Yang ketiga adalah hidayah.
dan yang keempat adalah rahmah. Ini 4 perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang isi dan kandungan Al-Qur'anul Karim. Apa saja masalah yang dihadapi oleh seseorang yang membaca, maka masalah itu dapat diselesaikan daripada isi kandungan Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu, orang yang membaca Al-Quran mencari 4 perkara ini ketika membaca Al-Quran Al-Karim, yang merupakan intipati daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Apa itu al-mau'izah? Al-mau'izah itu adalah dalam bentuk nasihat. Nasihat ini kebiasaannya di dalam Al-Quranul Karim kita akan mendapat nasihat daripada ayat-ayat yang menceritakan tentang azab ataupun tentang nikmat. Daripada azab kita akan timbul rasa risau dan takut, daripada nikmat akan timbul rasa harapan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ini bahagian daripada al-mau'izah. Kita mahu mengambil nasihat daripada Al-Quranul Karim. Sebaik-baik penasihat kepada kita adalah Al-Quranul Karim bagi sesiapa yang mahu mencari nasihat. Yang kedua, Al-Quran itu kontennya adalah syifa. Dan Allah menyebutkan syifa'un lima fis sudur, penawar atau ubat kepada penyakit yang ada di dalam hati. Penyakit yang paling berbahaya di dalam hati adalah penyakit keraguan-raguan tentang Tuhan, penyakit akidah yang tidak solid, yang tidak kuat, yang tidak kokoh, yang ragu-ragu tentang keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Maka didapati penawarnya melalui Al-Quranul Karim. Tapi ini Quran akan didapati penawarnya kalau dihayati, ditadaburi ketika dibaca, bukan hanya dibaca sahaja. Kita kalau ada teh kita bikin dan ada kita letakkan gula di situ, kalau kita pandang itu nampak warna teh itu merah sikit, kemudian nampak gulanya mungkin belum dikacau, kita pun tak tahu rasanya bagaimana. Bila kita tahu rasa itu, kalau kita ambil, kita kacau itu gula dan kita minum. Al-Quranul Karim tanpa dihayati, tanpa kita bertadabbur, maka sentuhannya kepada si pembaca kurang tersentuh kalau tidak dihayati makna yang tersimpan di dalam Al-Quranul Karim. Afala yatadabbaruna al-Quran, tidakkah mereka itu sepatutnya bertadabbur tentang Al-Quranul Karim? Dan itu adalah hak utama yang terpenting kepada Al-Quranul Karim adalah at-tadabbur. Dengan tadabbur kita boleh dapat 4 perkara tadi itu: nasihat, penawar, hidayah, dan juga rahmah yang Allah letakkan di dalam Al-Quranul Karim. Idan, objektif yang kedua kepada Al-Quranul Karim yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah syifa'ul lima fis sudur, penyakit kepada apa yang ada di dalam dada ini, terutama sekali penyakit keraguan-raguan, penyakit stres, penyakit seorang itu dalam keadaan sedih, wahakala penyakit yang bersifat zahir, bersifat batin, dan juga penyakit yang bersifat zahir terdapat penawarnya di dalam Al-Quran Al-Karim. Yang ketiga, petunjuk, yang itu adalah merupakan menyentuh kepada akal fikiran manusia. Kalau tadi mau'izah bersifat nasihat, kemudian kalau penawar kepada hati menyentuh tentang hati, yang ketiga adalah tentang hidayah, menyentuh tentang akal fikiran untuk seseorang bertafakkur mencari hidayah melalui Al-Quran Al-Karim. Demikian yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW tentang hidayah yang dapat didapat melalui Al-Quran Al-Karim. Dan yang keempat adalah Ar-Rahmah. Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi bersabda, syayyabatni Hudun wa akhawatuh, yang menyebabkan saya ini tua adalah surat Hud
surat Hud dan saudara-saudaranya. Yakni satu hari Nabi dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq nampak rambut putih pada janggut Nabi SAW. Usia Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar lebih tua Nabi 2 tahun lebih kurang. Akan tetapi rambut putih Nabi tidak dinampak banyak seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang lebih banyak daripada baginda Rasulullah. Ketika Sayyidina Abu Bakar satu hari nampak rambut putih atau uban pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Ya Rasulullah, qad shibta." Wahai Rasulullah, engkau dah nampak tua. Berapa agaknya rambut putih Nabi ketika dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sehingga Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan Nabi sudah nampak tua, dan itu pun umurnya sudah di atas 50 atau mencecah daripada menghampiri 60 tahun. Anas ibnu Malik mengatakan jumlah rambut putih Nabi itu tak lebih daripada 20 helai, baik itu pada janggutnya atau kepada rambutnya, tak lebih daripada 20 helai, umurnya 63 tahun. Kita sekarang 30 tahun, tak sampai 30 tahun pun dah banyak rambut putih muntah di kepala, di janggut, dan Allahu alam apa sebab, falhasil. Tapi rambut putih ini, man syaba fil islami syaibatan kanat lahu nuran yaumal qiyamah. Barang siapa orang yang dia mendapatkan rambut putih sementara dia berada dalam keadaan Islam, maka rambut putih itu umpama cahaya nanti di al-akhirah. Walihada makruh orang cabut rambut putih, sebab itu bahagian daripada cahaya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fasyahid, Sayyidina Abu Bakar ketika mengatakan kepada Rasulullah, engkau dah nampak tua, maka Nabi bersabda, syayyabatni Hudun wa akhawatuh. Yang menyebabkan saya ini tua adalah surat Hud dan saudara-saudaranya. Apa maksud daripada Nabi mengatakan demikian? Nabi ingin menyentuh tentang tadabbur, bukan pada satu Quran, bukan kepada satu surat, tapi kepada satu ayat. Syayyabatni Hudun wa akhawatuh. Yang menyebabkan saya tua, nampak rambut putih, adalah surat Hud dan saudara-saudaranya. Maksudnya adalah dalam surat Hud itu ada satu perintah dari Allah kepada Nabi, yang perintah itu ketika ditafakuri oleh Nabi, ditadabburkan oleh Nabi SAW, begitu berat sehingga merisaukan kepada Nabi. Maka kerisauan Nabi yang menyebabkan rambut putih muncul pada janggut Nabi SAW. Apakah surat itu atau apakah ayat itu? Allah berfirman dalam surat Hud kepada baginda Rasulullah, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Istiqamahlah kamu wahai Rasulullah Muhammad, seperti mana kamu diperintah untuk istiqamah dan orang-orang yang bertaubat bersama dengan engkau. Perintah itu ketika direnungi oleh Nabi, berat isi kandungannya, maka menyebabkan Nabi keluar rambut putih. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semata-mata bukan ingin memberitahukan keluar apa sebab keluar rambut putih, tapi juga ingin memberitahukan bagaimana hak Al-Quran yang perlu si pembaca itu bertadabbur dan risau akan nasib dirinya ketika membaca Al-Quranul Karim. Bila mana diceritakan tentang sifat yang baik, adakah saya ada dalam sifat itu? Bila mana diceritakan tentang sifat-sifat yang tidak baik, adakah saya terselamat daripada sifat-sifat itu? Bila mana diceritakan tentang kisah-kisah yang baik, adakah saya ambil iktibar daripada kisah itu? Bila mana dikisahkan kisah-kisah yang Allah hukum kepada golongan tertentu, adakah saya mengambil iktibar daripada kisah itu? Itu yang menjadi tuntutan kepada kita sebagai pembaca Al-Quran ketika membaca Al-Quranul Karim. Dengan demikian, seseorang yang mengambil cara seperti ini dengan Al-Quran, dia adalah menunaikan hak Al-Quran Al-Karim.
Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya akan ambil satu ayat sebelum saya akhiri tazkirah pada pagi hari yang berbahagia ini, untuk kita memahami cara di dalam memberikan hak Al-Quran Al-Karim daripada sunnatut tadarus wa tadabbur, daripada bertadarus yakni membaca dan juga bertadabbur yakni merenungi tentang ayat-ayat Al-Quranul Karim. Dan kita ingin mengambil salah satu atau kesemuanya daripada 4 perkara yang merupakan konten Al-Quran, mau'izah atau nasihat, syifa penawar, dan juga hidayah serta rahmat yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran Al-Karim. Ayat yang saya akan ceritakan isinya adalah terkait dengan satu peristiwa yang juga terjadi di bulan Ramadan, untuk kita bersama-sama bertadabbur tentang ayat ini yang mungkin ada kaitan dengan kehidupan keseharian kita di bumi Allah Subhanahu wa taala. Ayat tersebut adalah bercerita tentang Fathu Makkah, yaitu ayat yang menceritakan tentang pembebasan kota Mekah. Dan kita semua sedia maklum bahwasanya pembebasan kota Mekah atau jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin, ke tangan baginda Rasulullah, juga di bulan Ramadan Al-Mubarak. 3 peristiwa besar yang terjadi di bulan Ramadan. Yang pertama adalah peperangan Badar, yang kedua adalah pembebasan atau jatuhnya kota Makkah ke tangan kaum muslimin, yang ketiga adalah nuzulul Quran yang juga berlaku di bulan Ramadan. Allah berfirman dalam Al-Quran tentang jatuhnya kota Makkah ke tangan kaum muslimin yang berlaku di bulan Ramadan, tapi saya akan sentuh daripada makna yang tersimpan di dalamnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunnal masjidal harama insyaallah aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dzalika fathan qariba. Allah Subhanahu wa taala telah membenarkan rasulnya pada mimpinya dengan benar bahwasanya kamu akan memasuki Masjid Al-Haram dengan kehendak dari Allah dalam keadaan aman damai, dalam keadaan kamu mencukur rambut kamu, dalam keadaan kamu memendekkan rambut kamu, dan kamu tidak takut kepada apapun juga. Allah mengetahui apa yang kamu tidak ketahui, dan Allah menjadikan setelah itu pembukaan dan penaklukan di tempat yang lain, atau pembebasan atau kemenangan yang dekat. Ayat ini turun menceritakan tentang pembebasan kota Mekah yang juga berlaku di bulan Ramadan Al-Mubarak. Nabi pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Rasulullah, Nabi bermimpi. Dalam mimpi itu Nabi masuk kota suci Mekah dalam keadaan mencukur rambut. Maka dalam hal ini Nabi mengambil inisiatif ataupun pemahaman kalau ini satu isyarat untuk pergi ke kota suci Mekah. Waktu itu kota Mekah masih under kawalan kaum musyrikin, dan waktu itu peperangan dingin sedang berlaku antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin. Sementara Nabi ingin masuk di tempat bukan ditadbir oleh kawan atau orang yang baru nak kenal, tapi ditadbir oleh musuh. Macam mana nak masuk ke negara yang dikawal oleh musuh? Maka Nabi SAW yang bermimpi masuk ke kota suci Mekah dalam keadaan mencukur rambut, yakni beribadah, ya haji ya umrah, maka Nabi berazam, Nabi memberitahukan kepada para sahabat kalau saya bermimpi masuk Masjidil Haram dalam keadaan mencukur dan seterusnya. Maka kaum muslimin pun gembira, termasuk juga orang-orang muhajirin yang berhijrah bersama dengan Rasulullah 6 tahun tak balik kampung.
berada di kota Madinah, tak balik kampung disebabkan oleh kerana peperangan yang terjadi antara kaum muslimin dan juga kaum musyrikin, yang waktu itu kaum muslimin yang daripada Mekah berhijrah ke kota Madinah 6 tahun tak balik kampung. Ketika Nabi mengatakan saya bermimpi masuk ke kota suci Mekah, maka mereka pun mempunyai harapan yang tinggi untuk balik kampung, untuk jumpa dengan family-nya. Setiap orang mesti ada rindu kepada kampung halamannya sendiri. Kita pun raya menjadi satu tradisi, kalau dah raya semuanya balik kampung. KL kosong, jadi kurang orang. Disebabkan apa? Nak balik kampung. Falhasil, kaum muhajirin waktu itu cukup gembira dengan berita yang disampaikan oleh Nabi SAW. Maka datang semuanya sudah bersiap sedia untuk berumrah bersama dengan Rasulullah, dan itu saya ingat bulan Dzulqa'dah, untuk berangkat ke kota suci Mekah. Tanpa memaklumkan kepada kaum musyrikin, Nabi terus memakai ihram daripada Dzul Hulaifah atau Bir Ali, terus berjalan labbaik Allahumma labbaik sampai dekat dengan kota suci Mekah, dekat dengan kawasan yang namanya Al-Hudaybiyah, yang biasanya sekarang pun orang ada pergi juga untuk ambil miqat di situ. Sebelum sampai, kaum musyrikin sudah dengar Nabi keluar dengan sekian ramai kaum muslimin dengan memakai ihram. Kaum musyrikin menghantarkan utusan, kalau meneruskan perjalanan akan berlaku peperangan dan pertumpahan darah di kota suci Mekah. Waktu itu Nabi istirahat di Hudaybiyah, maka berlaku perundingan. Nabi menghantarkan Sayyidina Uthman bin Affan untuk berunding, disebabkan oleh kerana Uthman bin Affan orang yang paling rapat dengan keluarga yang berkuasa di kota suci Mekah ketika itu. Jadi Nabi pilih orang yang tepat, yakni orang yang ada kedudukan pada pemimpin di negeri itu, di kota Mekah ketika itu. Dan demikian juga orang kalau nak menghantarkan utusan, siapa saja yang nak diutus, duta ke atau siapa sajakah yang boleh menyesuaikan diri, berinteraksi dengan tempat di mana dia akan dihantarkan di situ. Maka baginda Rasulullah menghantarkan Sayyidina Uthman bin Affan, pada akhirnya tak berjaya juga, gagal. Mereka tak mau bersetuju, tak boleh. Waktu itu dikhabarkan Sayyidina Uthman bin Affan dibunuh. Maka Nabi ketika mendengar Sayyidina Uthman bin Affan dibunuh, Nabi marah. Sebab Nabi hantar Sayyidina Uthman sebagai duta untuk berunding, dan ini adalah menyalahi konstitusi internasional dalam perhubungan perundingan antara dua orang yang bertelaga. Kalau juru rundingnya dibunuh, ini pengkhianatan, ya kan? Kalau orang masuk kedutaan orang lain, ini pencerobohan kepada negara orang, walaupun hanya kedutaan satu rumah. Apatah lagi orangnya, dutanya dibunuh. Nabi waktu itu mengambil keputusan dan tindakan tegas. Kita akan tuntut darah Uthman bin Affan atas pengkhianatan yang dilakukan oleh mereka, dengan kita akan memerangi kepada mereka karena mereka berkhianat. Walaupun ketika itu Nabi hanya pakai kain ihram saja, tak ada baju besi, tak ada songkok besi, yang ada hanya pedang dan juga persenjataan yang sangat-sangat terbatas, sebab Nabi keluar untuk berumrah, bukan untuk berperang. Maka ketika itu Nabi mengambil baiat satu demi satu. Di antara Sayyidina Abu Bakar ada situ, Sayyidina Umar ada situ, Sayyidina Ali ada situ, semua ambil baiat, termasuk kaum Ansar pun menuntut darahnya Uthman bin Affan. Artinya kena masuk juga untuk berperang. Maka ketika mereka ambil baiat dan akan melangsungkan perjalanannya untuk berperang, datang berita kalau berita tentang pembunuhan Sayyidina Uthman bin Affan, beritanya tak betul. Dan ini perlu kita mengambil kira, mengambil iktibar tentang berita yang sampai. Jangan dulu tergesa-gesa kita mengiyakan, karena yang namanya berita khabar, tahu apa itu artinya khabar?
Khabar itu dalam bahasa Arab satu berita yang mungkin betul, yang mungkin tak betul. Itu khabar. Saya tak akan dapat mempercayai kalau dikatakan di sebalik masjid ini ada orang datang bagi kita semua, saya di sebalik sini, di luar masjid ada kereta, saya tak nampak, ini saya anggap berita. Macam mana saya boleh tahu di luar ada kereta atau tidak? Kalau saya pergi keluar situ, baru saya nampak, oh ya ada kereta, baru khabar itu akan menjadi betul. Dengan demikian, khabar yang sampai ketika itu kepada Rasulullah dan khabar itu tidak betul, maka baginda Rasulullah ketika mendapati apa yang sampai itu adalah tidak benar, baginda Rasulullah tidak meneruskan apa yang diniatkan karena tak ada sebab lagi, sementara Sayyidina Utsman kembali dalam keadaan selamat. Maka ringkas cerita, berakhir dengan satu perjanjian damai antara kaum musyrikin dengan kaum muslimin. Di antaranya adalah isi perjanjian damai, kata mereka mengatakan bunud, itu poin-poin perjanjian damai. Katanya Rasulullah saat ini tak boleh terus pergi umrah, kena balik. Itu antara Hudaybiyah dengan Mekah berapa menit je, mutar sampai setengah jam kalau naik kereta lah. Perjalanan 1 minggu daripada Mekah menuju ke Madinah hanya tinggal selangkah saja, disuruh balik. Hari ini tak boleh masuk, tahun depan okey. Nabi kata setuju. Kemudian katanya, bila mana ada di antara kami orang Mekah yang pergi ke Madinah memeluk kepada agama Islam, kamu, yakni orang Islam, kena kasih balik orang Mekah ini kepada kami. Tapi kalau daripada orang kamu yang datang ke tempat kami, kami tak berhak untuk mengembalikan kepada kamu. Nabi kata setuju. Kemudian perjanjian untuk berdamai selama 10 tahun tidak berperang, Nabi kata setuju. Apa saja poin-poinnya itu, Nabi bagi setuju. Walaupun nampak dari segi zahir perundingan ini tidak seimbang, ini berat sebelah. Macam mana? Dah sikit nak masuk tak boleh masuk. Masuk je sikit, lepas tu balik. Tak boleh. Itu pun katanya tahun depan kalau balik untuk umrah 3 hari saja di Mekah, lepas tu suruh balik. Tak boleh lebih daripada 3 hari berada di kota Mekah. Mereka nak tunjuk apa? Nak tunjuk gagah macam tu, nak tunjuk kuasa. Khawatir apa tindakannya itu tidak menghormati kepada Nabi SAW, maka turun firman Allah Subhanahu Wa Taala, ayat yang saya bacakan ini, dan turun firman Allah, Inna fatahna laka fatham mubina. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Rasulullah, adakah itu jatuhnya kota Mekah kepada kami wahai Rasulullah? Kata Nabi, ya, yakni masa akan datang akan menentukan tentang jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum al-muslimin. Pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah, itu perjanjian pada tahun ke-6, dan turunnya ayat itu juga pada tahun ke-6. Pada tahun ke-8, 2 tahun sahaja, tak kota Mekah jatuh ke tangan kaum al-muslimin. Apa sebab? Macam mana sejarah jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin? Ini yang saya, Allah, nak sampai kepada titik itu pusing jauh, sebab karena saya kena kupas ayat ini supaya kita nak sampai kepada kenapa kota suci Mekah jatuh ke tangan kaum al-muslimin. Disebabkan sikap kaum muslimin bertadabbur, menghayati isi kandungan Quran yang diterima dengan penuh ridha oleh mereka atas ketentuan yang mereka tidak suka. Mereka awalnya tak boleh terima, macam mana tak boleh masuk, tapi karena sikap yang ditunjukkan oleh Nabi supaya menerima akan ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin. Macam mana kota Mekah boleh jatuh ke tangan kaum muslimin?
Salah satu isi perjanjian damai tadi, 10 tahun damai, tak ada perang. Selama berapa? 10 tahun. Dan itu yang memang diharapkan oleh Nabi, tak mau berperang, tapi Nabi mau berdakwah. Perjanjian damai 10 tahun adalah peluang besar bagi Nabi. Akan tiada halangan yang menghalang Nabi untuk berdakwah dalam bentuk kejahatan yang akan dilakukan oleh kaum musyrikin. Yani Nabi kalau nak hantar orang, Nabi merasa aman dan selamat, sebab musuh waktu itu hanya kaum musyrikin saja. Maka selama 2 tahun perjanjian damai itu, Nabi hantarkan beberapa duta ke beberapa negara dengan aman dan tentram, disebabkan oleh kerana tak ada gangguan daripada kaum musyrikin. Nabi hantarkan kepada Raja Muqawqis di Mesir, kepada Najasyi, kepada Hercules, kepada Mundhir bin Sawan di Bahrain. Raja-raja yang berkuasa waktu itu Nabi hantarkan duta. Daripada duta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isi suratnya, min Muhammad Rasulillah ilal Muqawqis azim Misr, min Muhammad Rasulillah ila Hiraqal azim Rum, min Muhammad Rasulillah ila Mundhir bin Sawa. Isinya, assalamu ala man ittaba'al huda aslim taslam. Salam sejahtera kepada orang yang mahu mengambil hidayah, masuklah Islam, kamu akan selamat. Straight to the point. Tapi isi kandungannya itu cukup diplomatik. Nabi tulis surat kepada Muqawqis, Raja Mesir, Kristen, kepada Hercules, Raja Romawi, Kristen. Tapi Nabi tidak menuliskan kepada Raja kafir daripada Hercules atau Raja Ortodok Muqawqis azim, kepada Raja Romawi Hercules, kepada Raja Muqawqis. Disebutkan gelarannya itu, walaupun tidak beriman. Dan ini bahagian daripada kesopanan dan juga etika di dalam surat menyurat. Tak usah panjang-panjang, straight to the point, tapi sopan. Memperkenalkan dulu daripada Muhammad Rasulullah kepada fulan bin fulan, tapi gelarannya itu diberikan juga. Falhasil, masing-masing sudah berdakwah. Dihantarkan oleh Nabi SAW. An-Najasyi masuk Islam. Kemudian siapa nama? Muqawqis menerima surat Nabi. Muqawqis, mereka tahu kalau ini Rasulullah, tapi enggan untuk beriman karena ingin menjaga kursinya. Kursi ini pun problem juga. Iman pun terkadang tergadai juga gara-gara orang tidak mahu menghargai nilai agama itu sendiri. Hercules pun demikian juga. Kata Hercules ketika menerima surat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyoal memanggil kepada padri-padrinya. Kata Hercules ketika membaca surat itu, dan Hercules mengatakan kalau betul si penulis surat ini adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, maka orang ini kuasanya akan sampai kepada negeri yang saya pijak ini. Hercules mengatakan demikian. Di hadapan siapa? Di hadapan Abu Sufyan. Waktu itu Abu Sufyan belum lagi memeluk kepada agama Islam. Kalau betul ini Nabi, dia punya agama akan sampai kepada bumi yang saya pijak ini. Kalau bukan oleh kerana saya ini risau tak selamat untuk jumpa dengan Nabi itu, saya akan pergi jumpa. Kata-katanya, kalau saya tak risau untuk selamat pergi jumpa, saya akan pergi jumpa. Yakni kalau saya boleh jumpa dengan selamat dengan Nabi itu, saya akan pergi jumpa. Tapi saya tahu kalau tak pergi jumpa, saya tak akan selamat. Orang lain akan
akan bunuh dan seterusnya. Maka waktu itu berlaku kekecohan. Maka Hercules suruh bersurai. Hanya dipanggil orang-orang yang dekat dengan Hercules. Katanya bagi arahan kepada pengawal pintu di satu dewan. Hercules bagi arahan kepada penjaga pintu. Apa saja jadi, tutup pintu dan jangan seorang pun yang dibiarkan keluar daripada dewan ini. Kumpul semua, Hercules bagi tahu, padri ada, menteri ada, semua ada, orang-orang kenamaan yang dekat dengan Hercules dalam pentadbiran negara. Kata Hercules, kamu semua tahu kalau penulis surat ini adalah nabi yang memang kita nanti-nanti. Mereka tahu, padri-padrinya pun tahu. Apa kata kita beriman kepada nabi ini? Maka ketika Hercules mengatakan demikian, semua melompat dan mencari pintu untuk keluar, tak mau dengar. Problem mereka tak mau dengar. Tapi penjaga pintu sudah dapat arahan. Ketika kacau nak cari pintu keluar, tutup oleh penjaga pintu. Kemudian panggil balik oleh Hercules. Kata Hercules, saya nak uji kamu sejauh mana kamu telus kepada agama kamu. Saya sama dengan kamu juga, yang beragama ini tak akan berganjak daripada agama ini. Tipu kepada diri sendiri. Baru mereka okey, baru reda balik. Yang pada akhirnya pun tidak beriman kepada Nabi SAW. Falhasil, ketika Nabi memanfaatkan masa itu, ramai orang-orang yang memeluk kepada agama Islam dengan jumlah bilangan yang lebih banyak daripada dakwah Nabi ketika Nabi berada di Mekah 13 tahun dan 6 tahun di Madinah. Berapa total semua? Lebih kurang 19 tahun. 2 tahun Nabi manfaatkan untuk Nabi berdakwah secara aman, secara tanpa peperangan. Yang masuk Islam berbondong-bondong, ramai, sehingga jumlah kaum muslimin jauh berlipat kali ganda. Sebab apa? Ya sebab tak boleh masuk tadi kota Mekah itu. Perjanjian damai itu bila didapat? Setelah tak boleh masuk kota Mekah, setelah kita berdamai tadi. Ada yang pertama. Perjanjian yang kedua, dalam isi perjanjian itu, siapa saja daripada Mekah yang pergi ke Madinah kasih balik. Tapi kalau daripada Madinah ke Mekah, orang Mekah tak perlu kasih balik. Nabi kata setuju. Waktu itu ada beberapa orang daripada Madinah yang daripada Mekah ke kota Madinah masuk Islam. Maka Nabi mengatakan, saya kena penuhi janji, tak mau khianah walaupun kepada musuh. Maka ketika didatangi oleh pihak kaum musyrikin menuntut kepada Nabi, mana orang kami yang datang kepada kamu memeluk kepada agama Islam? Kata Nabi ini. Maka dibawa, ingin dibawa balik ke Mekah. Untuk apa? Ya untuk dipenjarakan, diseksa dan seterusnya. Di perjalanan dia, orang kaum muslimin ini yang ditangkap untuk dibawa balik, berhasil melepaskan diri. Berhasil melepaskan diri, tak balik ke kota Madinah, tetapi buat kubu tersendiri. Tahu kubu? Yakni buat satu grup sendiri. Di mana mereka bikin? Di tempat yang menjadi laluan kaum musyrikin untuk berniaga. Setiap orang Islam daripada Mekah yang memeluk kepada agama Islam tak pergi ke kota Madinah, kumpul di kubu itu. Jadi buat satu kekuatan tersendiri. Semakin ramai perniagaan kaum musyrikin, semakin terancam karena laluan untuk berniaga lalu kepada kawasan yang dikuasai oleh kubu orang Islam yang berhijrah daripada Mekah tapi tak pergi ke Madinah karena perjanjian tak boleh berada di kota Madinah. Maka kaum musyrikin risau, ini barang perniagaan kita, lalu kawasan situ dirompak oleh mereka, nanti kita rugi. Mereka hantar surat kepada Nabi mengatakan, perjanjian yang untuk orang Mekah pergi ke Madinah kena kasih balik, cancel. Mereka sendiri pada akhirnya ketika dibegitukan mereka sendiri yang Nabi tidak berkhianat.
Mereka sendiri yang cancel itu perjanjian. Maka setelah itu baru dibuka oleh Nabi pintu Madinah kepada mereka buat kubu, semuanya datang pergi ke kota Madinah bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka sayangkan kepada perniagaannya, Nabi sayangkan kepada iman yang ada kepada mereka para as-sahabah radhiyallahu anhum warḍam. Semakin kuat kekuatan kaum al-muslimin. Ketika berlaku satu tindakan salah yang menyalahi perjanjian damai. Perjanjian damai itu kan, ini poinnya. Perjanjian damai itu untuk tidak berperang. Abu Sufyan dan konco-konconya membunuh kepada satu kabilah yang ada hubung kait rapat dengan Rasulullah, dan ini menyalahi kepada perjanjian damai. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah ingin menghukum kepada kaum musyrikin. Kita berjanji untuk damai, tapi kamu langgar ini perjanjian damai dengan kamu membunuh satu kabilah ada kaitan dengan saya, yakni dengan kaum al-muslimin. Maka waktu itu Nabi atur strategi dengan jumlah bilangan yang begitu besar untuk masuk ke kota Mekah. Jumlah bilangan itu yang menyebabkan kaum musyrikin menyerah diri kepada baginda Rasulullah dan tidak berlaku peperangan. Subhanallah. Tahun ke-8 ketika masuk ke kota suci Mekah, baginda Rasulullah SAW mengambil kunci Ka'bah dan membuang semua berhala yang ada di dalamnya. Dengan begitu selamat dan tidak ada pembunuhan kecuali sedikit yang berlaku kepada Khalid ibn Walid, disebabkan Khalid diserang terlebih dahulu. Maka Khalid ibn Walid melakukan perlawanan, maka jatuhlah kota Mekah ke tangan baginda Rasulullah SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tahun ke-8 itu masuk dengan aman, dengan damai, cukur rambut, duduk 18 hari lagi. Yang sebelumnya hanya 3 hari diberikan, Nabi berada di kota suci Mekah waktu itu 18 hari untuk menyelesaikan segala urusan dalam pentadbiran negeri kota Mekah sebelum kembali ke kota Madinah setelah mendapatkan penyerahan kota suci Mekah ke tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya, dengan sifat tadabbur dan ridha kepada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang nasib seseorang, maka dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala satu jalan keluar yang lebih besar dan lebih hebat untuk kaum al-muslimin. Demikian hak Al-Quranul Karim yang perlu untuk dibaca, ditadaburi dan diterima, walaupun apa yang menjadi arahan di dalamnya bercanggah dengan apa yang menjadi keinginan kepada kita sendiri. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, bulan Ramadan, bulan nuzulul Quran, bulan bermudarasah Al-Quran, bulan untuk kita meningkatkan nilai tadabbur Al-Quran, bulan untuk kita mencari nasihat daripada Al-Quran, mencari hidayah daripada Al-Quran, mencari penawar dari Al-Quran, mencari rahmat. Carilah 4 perkara objektif ini yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim, maka kita termasuk daripada golongan orang yang menunaikan hak Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita ruang dan peluang untuk berada di bulan nuzulul Quran, yaitu bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kemampuan untuk menunaikan hak Al-Quran, untuk dibaca dan dihayati serta bertafakkur tentangnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka kepada kita rahasia dan makna yang tersurat dan yang tersirat di dalam Al-Quranul Karim, agar supaya kita mendapati apa yang kita cari di dalam Al-Quran daripada mutiara-mutiara hikmah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hati kita tersinari dengan Al-Quran, minda kita terpandu terbimbing dengan Al-Quran, perjalanan hidup kita berdasarkan dengan petunjuk Al-Quranul Karim, sehingga kita bersama dengan Al-Quran di dunia, bersama dengan Al-Quran di barzakh, dan juga bersama dengan Al-Quran di akhirat insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan amal ibadah puasa kita 10 hari pertama yang sudah sampai kepada penghujungnya.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima kesemuanya, kekurangannya dimaafkan oleh Allah, dilengkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan 10 hari yang pertengahan ini lebih baik daripada 10 hari yang pertama, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melengkapkan rahmatnya, pengampunannya, dan juga memberikan kepada kita apa yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.